Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy Lahori Janalong kedam tang ningkan ko an pen loni angbong setami Nagaland pen kache koinot Lahori Janalong amat Karbi akhaetum behahin dim klong kache palong dun pua bangki kethek ponlong avi pinlang puli pudam det seta hinuni bonta non kithomi ovekimi Karbi riso jirpopo bang pletum chelangsi amina khiada chirung pen behahin ke paplang dun ji aphan kingkam chejor ponlo Jirpo Bangpli kachingwaya teng pen me thangalong ri kachara kom dun ji aphan Karbi Anglong pen Nagaland ahoy Lahori Janalong le beha claim dun lo nangpu kama thapona teng pen Lahori Jan Nagaland pen kache koinot along amatsi EC MS Bongrum broiler wholesaler pu amen chi irponlo alang litum bangso beha ke claim dun pen Lahori Janalong amat abangke Karbi Angbong ke chengsi Karbi beha ke claim dun akarbi lo pule Hokpon et sitami henoni Jirpopo bang pliatum bang so beha ke claim dun pen Lahori Janalong ke chengsi labang so sai Karbi khai beha ke claim atowara bang ingpu pitanglo Nilitum bang so MSW Bongru broiler wholesaler abangki kedam tang pai ni phai phoni si ingpu ponlo sitami non puanta nilitum thang kasik sakabangki avilang Laben so MS Bongru broiler wholesaler pu Nilitum amang lo, nilitum jirpo bangti bangko, kecil men so amang nilitum himan lo, lapen so amang nilitum kehiman aja dingkui pen, nilitum kam semi dam, jadi suri semi nilitum cepat coy pen, tarik Agosto tarik ko, Agosto tarik ko ani, nilitum laso akulat MS Bongrum broiler wholesaler u nilitum emang pen reality mana hok nilitum itu kolong lo. Me thang kereng chi aphana bangki worengang hoi det kali beha ka choklem dun penta hemrit chelangpon ut lasi komania bang phusita me bangso Lahori Janalong beha ke claim ji aning ke hang do prote wangtami puta pherang ke tum karju pon hut thandun rinti saling tu lapen nang litum da bangot lapen nang litum sidame pini ki sung opini documents ki bonai sungrum ta hekiret sidame nang litum nilitum long le bang kami MS Bongrum Ladak kilo ko da broiler wholesaler lapen isi kimi lam ki ini tum Karbi Anglong to Thomas Council Taxation Department tum stami alang tum officials punan alang tum stami very helpful alang tum opisi ki nang lima opisi ki dor parma dori kopi punan kagos lasonai alang tum nang kerap pipik lapen alang tum office huni damot nang tum kopi business setup jima laga alang itu stami ini tum Arleng arisu nili tu mana ingkari sosansi nali tu mau sedemi nali tu mana siningi siapa alang itu mana ningaro masih kamda itu mana cerap. Bangso sai kacuklem ponalong jisemet Lahori Janalong lapusona waisai kipek pona puthak Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Taxation Department aphan kachuro pajirpon. News report Karbi Anglong Live.